bolongni mui thai wa bol rok phalei chajau takhuk kholomani riang phia salsata mungkha sikari thonnai rokni silai guli yakungo nangai tini nukhung choleya ngai nokgo bok klaijak na nangkha lamsogo haino hai chini tripri khorango tini tripri khorang phaimani hingkhe khagnang chini tripura hastini joto lukurokno chini takhuk kolomani riyangni bagai chubasu sannani bagai phaimani se tripri khorangni mangplio norok nuguino tongo boni nukhung hukungrok bahai phia khapangni tripri takhuk tei bukhurok chini kolomani riyang nokni nukhung sungsana bagai wak puntok je riwi tongmani bebak no phalei eba kamini lukurok bo subasu ruwi boni yakung guli nangmani o rod dawi kedengma romoi bo sak ni phan eba kamini lukurok ni phan bai bo check up khlai jagoi tangmani phia yakung bisingo tabuk bahan sokma bagai February ni 7 tarigo bo kaisa date manpika operation khlaina bagai phia arang ni bagai hingke belaino bialo klai thangjau kwa chini takhuk kolomani riang khagana tripri takhukte bukhuro norni thani tripri khorang ni bukhakti kaisa kobokmu chini takhuk kolomani riang no chubana bagai chini tripri khorang ni mangpli biskango norok nubuino tongkhana khoksa masra phano jesuk mansak boni bank account no norni rang kisa transfer khlaina bagai tamni bagai hingke norni kisisa chubamu khoroksa borokno jeng mathangi mano aboni bagai norok nubuino tongo chini tripri khorangni screen no takhuk kolomani riang ni bank account rok takhuk kolomani riang ni kamingkha setu duar post office tei PS engkha Anando Bazar Gram Panchayat hingke Purbo Bandari ma North Tripura phaidi hingke khapani tripri takhuk tei bukhurok chini kolomani riangni nukhung ni borok bai kami ni lukurok boni kongno tamhani chungno saikna rakha sengkisa khnai nailayane rang ha nanai biskang satari o tinang khenai abono nukni ukma ha tomo phathak ha ke ang bol phimo ro bai bu kari lama yang chan chen rong tu mai rong kroi dabil bu mu ha pho mai ya rega bu kroi ration card bu kroi abodi khung jami joto hogra rong no chun saijo sainjau chini takhuk kolomani bongbodi kherau yaklai to moro no to ye nang butu government no sade sahaba ro bortoman ro taw dini kanchanpur ni MLA Prem Kumar Riang bromnang Prem Kumar Riang no boni asoi bisoi tu ye mangbo ke bo bini gausaba bini supporter hingkhlau abro ye nung brang government no sade sahaba dima bo bipot klai to mon kotmaro no to ye saha phone pho duibar kha bungno phone duibar khemon insiyo bung saha aing MLA phanbu akiburi maya ang MLA phot ma maini bole nung dorga story phaidi na dorga story phaika bole ang dorga sto malela songmayo ke sabjuna lo dorga story di blog dorga story di demo piso dorga story di abo maina ang MLA phot ma mai maini he MLA ke bokau sau ke mya khipang buno kol kha bobin bapa dawa sai jon kuno abo nin phantan baya bole nung khatung so monin siyo nuri mai ke abole kha khone bahiye maka bom se samono angle rimaya hi sa to bule abura Dragasto mahari phaidi Dragasto 26 January salo miawo 26 January salo aboke Dragasto mere phaidi Dragasto la angla songbai nai hi sau inke chini EM tak bortomane DC EM na po sa che Rajendra Riang no ke phone call khema che receive khiya ka ang WhatsApp bai ke bungno ekdo khakchama khumaya phaiye bungno ekdom kau ke saha buano kuno call ke pori back khiya akhe taw nung taw ma sanchu nung bo rugin kheye nung rugini achele mong ya nuk ma sanchu angke bungno san joto no sanchu ke joto YB torof theke ungpho te ungpho ang bar bro no pore kois kha ke brok porno ta wai thega di saw songmi to klong ma ba hi saw ke o jan chimbru bungpho chakre le khepho bo se angke sis niya kar pho phun bele ko mama salai ha angke detail
bo bini petition bini matmi marpa bupai di bini ni ada card to ni ada card bu klai di bu klai ke chunga barwa ya gunai nai ni saung ke account number soho IFC code number soho bungno reklai ha arbo tawon jorara moha message su phaya ko engke bo bini account number 8076013421351 engke IFC code ha UTBI 0RR BTGB ke borowa je saijo rimchunai kha khongrei pho saijo manchu jawo na borowa kau tripurani huitewo গ্রামীণ ব্যাংক দে আবো Gramin Bank ko 10 da branch আবো লেখ মাফি আবো রিপোর্ট রোল bokhe thanai 27 tarik wo brau no ko huya ha engke 7 tarik ko chi thangphe nai ni brau no ta bo lekha uchi huya ma brau no petition huya ma brau ta uchi brau thang aku mane rang nang jami engke rang nang jamo se tang are ke upos tang tong ke ta time no tarik no su phai tang time su phai tang ke ma ke thai kring chonga joto kau triplan huite no engko saijo ma senjam kau bun ke ni negadei bo hi sonography ke mam kring barang kring kung ni bai ha ya thi ya sku kring lok pi thangjamo tao ke kono rokom ro daye kono rokom ta mata ke to ba chapo himaya ba chapo sti meya khatung so ha angke bini gusti no angkem suklai obuno akong jami ke ha pocik lekrija akong jami joto khwa khone mai ja ke hamjao are hiye khakjong khmai khlumi kong ma sa jam song ha belai khena hambai tripuri khorang nai tongnai ta khukte bukuk sono sini channel tabu bonrok subscribe khlaya khong khang daktin subscribe khlai di jot nse sekang video norok nugna bagai abani bagi ta makhlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana abani bagai belakeno hambai nai tongdi